Kaluguran ng kabandaan, ikasal pantayanan, maralas namang daramdaman, God is love, ing Diyos lugod siya. Maralas namang daramdaman, kaluguran ng katamo ng Diyos. At tuling kaluguran ng katamo, pepadala ng kayang anak, amibay ka rin king Bethlehem. Kaluguran ng katamo ng Jesus, etamag duda kanita. May katawan niyang tao, dinaw ng biya na king krus. May biya king krus para kay katamo. Love na katamong Jesus. Pero makanano tamong apaniwalan at aranasan ing lugod ayan. Simple yamo. Paparanas na ng Diyos ing lugod na kay katamo. Kapamilatan ng pamilya. Kapamilatan na rin kay katamong pamilya, araranasan tamo in a very concrete and tangible way the love of God for you and for me. Ako maniwala ko yung Diyos lugod siya. Huling aranasan ko yung lugod ay ni karing kapong pengari. Da kami pepaboren imako ampoy tatang ko. Migsakripisyo la para kaya kami. Never a day amigduda ko akin tutuking aldo bukas mangan ko. Da ko pepaboren ding pengari ko. Karela ko penamdaman ing pali ning lugod. Nya maniwala ko ing Diyos lugod siya. Huling aranasan ko ini king kaya kaming pamilya. My dear brothers and sisters, tutu ing Diyos kaluguran na katamo. Ating pali ning lugod na ning Diyos. Aranasan tamo king pali ning kawal daring kaya tamong pengari. Ing karelang ang tabi, ing karelang pamamatawad, sumangit ning kakulangan tamo. Aranasan tamo manini, kilog na ning pamilya. As nanay pong kasanting itang timdang tamong ebanghelyo, nung makananang Yose, Maria, Jesus, they were guided by God, king karelang biye pamilya. Pamilyang makiramdam at tutuki, karing ang ano ng Diyos. Busan ng kapagsubukan ng delanan ka. Uri niyang papate Herodes, sing anak, naning gewa na ng Diyos, kapamilata na ng paninang, pepabalo na ka Jose, ing kayang plano, at Jose, menaligya, king kayang paninang, menaligya, karing amano ng Diyos. O yan yung pamilya, a family that is directed by God. A family, nung nukari na lang sawang maninang, kambe na ng Diyos, kambe na ng paninap ng Diyos. Nabi ng paninap ng Diyos para kaya katamo, mididinan niyang katuparan. Kilog na ng kaya katamong pamilya, ay alang sawang mangarap, bang may kamasanting tamong biye. Aldo, pamilyang mangarap, pamilyang makiramdam, karing amano ng Diyos. At dening pamilya ng Jesus, Maria, Jose, karina latik ng dingmiendu, king metong abalen, amayayawos, Nazareth. King antikaniting paralan, karin metopad, ing amanong mi pasyal. King kapamilya ng daring propeta, mayayawos siyang Nazareno. Itamong mayayawos tamong minalenyo. Uling kini king minalin. Kini tamo migsantong kambedan kaya katamong pengari. Minalenyo tamo, uling king minalin. Karing tamo aranasan, ing konkretong lugod ng Diyos. Karing kaya katamong pamilya. Karing pengari tamo, ay alang sawang migsakripisyo para kaya katamo. Bang medinan katuparan, ing karelang pangarap, ang maging mayag tamong tao at maging mayag tamong Christian. My dear brothers and sisters, naning maulagang sangkap na ning pamilya. Bali po, minsan natin meron nga babae,
ng son. Tinandoy ang ikayangawam, at adin ang ngikit at lulang lalaking makamaputi, makababalbas, kitang kayang mula, lalamning manggap. Lepitano kurason, dahil ng atlong lalaking makamaputing imalan, makababalbas. Nano po yung asaw po kaya kayo, lupa ko pong mapagal, lumubda mo po, at magmerienda tapa mo. Migsadya kong pakawasa para kaya kayo. Nandin na ko po, ababatsawan, kening ka na akong mula. At suya yung asawa mo, madarening atlong lalaki. Alayo po, mego braya. O dali, panayang mine, o dandatang yan. At nyan datang yung asawa na. Sinabi ng kurason ting asawa na. At yung atlong lalaki ka rin, matwala, maputino balbas. Bisalang salang iking baleta mo. Kutnan mo lagyo, mana. Kitnan ko no lagyo. In lagyo ng metong lugod. In lagyo ng metong kayamanan. In lagyo ng metong tagumpe. Ninimpaluban tamo ka rin atlo. Siyempre, nga ng asawa na. Paluban may kayamanan. Bangsapak yung kayamanan ng baleta mo. Ay, ani nga na. Buri ko tagumpe nga na. Buri ko managumpe tamo. Karingay ka na ka ng gagawan tamo, pati na rin anak tamo. At nga nang sinabi ng karelang anak, Mami, Daddy, munaya pong paluban ng lugod, bang managana ang lugod, kinkekatamong pibali-bali. O sige nga na, muna tayong paluban ng lugod. Lepitanong damson, dening atlong matwang lalaking makamaputing imala na makababalbas. Muna niya po anong lugub, ilugod. Nyangumen ng lugub, ilugod, tinuki kayamanan, ampoy tagumpe, abababa ka na po. Epuwari, sinabi yung itong yung lungub, at nga na sinabing lugod. Mangson, patsya po paluban niya kayamanan, yang diling lugod, yang diling lungub. Patsya po paluban niya tagumpe, yang diling lungub. Pero patsya paluban niyo ko po, ing lugod, kaya bekeng lungub, ikayamanan, ampoy tagumpe. O yan ing kayagkatanan ng pamilya. Maninang tamong managumpe, at mikamarkala kayamanan ting biyatamo. Pero ini bunga nining lugod, amimiral, kilog na ning pamilya. Nanang ning kayamanan, nung yung pamilya may wasak yan. Malutamo, money can buy so many things in life. Pero meto nga bagay na sa nining pera, ing pamikakalugod, pamidadamayan, pamisasan metong, kilog na ning pamilya. Dakala makwantang pamilya, pero lang lugod, broken family lang, salbag-salbag lang. Dakal ka rin anak may nagumpela, makwanta lang, pero alang lugod, karempengari, alang lugod kapatid, kanya-kanya na mo. Makalungkot, alaya mo lagay kayamanan, nung siray pamilya. Alaya mo lagay tagumpe, nung alang pamikakalugod king pamilya. Ikayagkataning pamilya, pamikakalugod. Uling ama ng family, makawuyag siya king lugod. Ing ama ng family, iba siya ka rin ama ng F, father. A, anak. M, mother. I-L-Y should be the motto of every family. I love you. Sana in love, yung maging team song at maging motivasyon at maging buklod ng pamilya. Sana damdaman tamo ka rin misawa. I love you, sweetheart. I love you, honey. I love you, daddy. I love you, mommy. I love you, kids. I love you, brother and sisters. Ito sana'y maging buklod at maging team song na ningbalang pamilya. Tingamanong I love you. Ala ng aliwa.
I wish you happy Family Day. Father, I love you. Anak, I love you. Mami, I love you. Puros mo sanang I love you. Ala ng aliwa pa. Amen. Talagang tama. Panalangin ding manda, pambiling Sagrada Pamilya ng Nazaret. Manalig tamong king Ginoo, amakibalo, karisakla tamong pamangailan. At adwanta kaya, ing panwanan o ring hanggang pamilya ng tao, lalong-lalo ding balang pamilya, king kayatang parokya at komunidad. Nga tamong sumabi at manalangin, Ginoo, panwanan me ing kayang balayan. Ulitan tayo. Ginoo, panwanan me kayang balayan. Para king pamilya ng Santa Iglesia, baan maging metong yang Hindu at metong apibale-bale, para ka rin hanggang taong mangailangan, ipanalangin ka, king Ginoo. Ginoo, panwanan me ing kayang balayan. Para ka rin hanggang miyasawa, baan napapanatilian hanggang sa giwa, ing mununan ng sinta, o atuklasan ng pasibayo iti, ipanalangin ka, king Ginoo. Ginoo, panwanan me ing kayang balayan. Para ka rin hanggang pamilya ng Yato, baan manatili lang susulong, hindi kakatulan at pamanyuyo ng metong at metong, ipanalangin ka, king Ginoo. Ginoo, panwanan me ing kayang balayan. Para ka rin anak at kayanakan, baan panakarela, din pengarela, makatwalang, ating masabal, masabla, king karelang panyulong at tula, ipanalangin ka, king Ginoo. Ginoo, panwanan me ing kayang balayan. Para ka rin ni asaw ni kakawani, at ting karelang anak, baan makatagmulang tao masampat munye kausukan, tungkol king pamikalubo, ang makasaw lumarin king kapulangan da king biye, ibale-bale, ipanalangin ka, king Ginoo. Ginoo, panwanan me ing kayang balayan. Para ka rin kay katang komunidad Kristiyana, baan nating galamen ng metong pamilya, may absya, taang midadamayan at mirake king tula ng balang metong, ipanalangin ka, king Ginoo. Ginoo, panwanan me